Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada video kali ini kita akan mengupdate harga sarang burung walet di seluruh Indonesia. Oke, kita mulai dari Sulawesi Tenggara. Mangkok harga per kilo mulai 10 juta, SP 8 juta rupiah, bakpao 4 juta rupiah, cong 9,5 juta. Kita beralih ke daerah Riau. Mangkok 11 juta rupiah, oval 10 juta rupiah, sudut 8 juta rupiah, dan patahan 6 juta rupiah. Demikian update harga sarang walet di Indonesia.